Dostlar, ben yaşadan bir de музыкаларында ұшылайызға мен енді бүйт елуар әлік мен тұрышқан едім әр кешкенегіне обай обай еді ол әйбәт кеше еді нашанды әйбәт кеше музыкант біз бүзінің мандалинасын алып келеді жүрдейді ойдейді ол да болса кердәміз обай вафин ол күрінде конечно дүниеде ұшылай болса аның малайы әсхат вафин мұнағында ол меня слушает синтезатор артында басып тұра. Давайте поаплодируем композитор Асхат Вафин. Thank you.
Астанбахи, группа Сатарин. Алкашин Кисов.